Depuis quelques minutes, je me sentis saisie par un indicible sentiment de légèreté et de bien-être. Tout était calme tout autour, tout était doux. L'air était doux, les voix des comédiens à la radio étaient douces, le murmure des passants et le roulis des voitures étaient doux. Le vin que je portais à ma bouche était doux. Le morceau de fromage sur le bord de ma tartine de pain était doux. Dessous ma jupe fondue, mes cuisses nues, sur lesquelles j'eus l'idée frivole et champêtre d'essuyer l'extrémité de mes doigts, étaient douces. Fumer. J'avais envie de fumer. J'avais quelque part un paquet de cigarillos. Ah, comme c'est bon de fumer. Tant de choses sont délectables lorsqu'on les laisse simplement à ce qu'elles sont. Danser. J'avais envie de danser. Je tournais le petit bouton de la radio et je tombais sur un air de musique cubaine. Comme c'est bon de danser. Ah, voilà la vie dans son étroitesse et dans son immensité. Ah, comme je me sentais bien. La vie tournait autour de moi, l'appartement tournait avec moi, le vin, avec le pain, avec le fromage. Ah, comme je me sentais bien. Je commençais à être ivre. Mon cœur commençait à être ivre aussi. Ivre de peine. La radio jouait un air mélancolique au piano. Et mon âme saisit l'occasion de dire ce qu'elle avait sur le cœur. David. David, prends soin de moi. Ne me laisse pas ici seule ce soir. Tu connais ma force et tu sais combien je suis si fragile. Tu sais les blessures, comme tant de mots de guerre, égarés, et de lettres d'amour esselées par des lambeaux de chair. Je sais que tu vas partir au pays des morts, mais pas tout de suite. S'il te plaît, reste un peu auprès de moi. J'entends, oui. Je sens et j'entends le sifflement des bombes qui tournoient et s'abattent sur toi. Mon amour, mon cher amour. Fallait-il que cette vie soit réduite en néant en quelques instants? C'est avec un couteau que je l'ai tué. Le porc. Le seul porc que j'ai eu sous la main le matin où je suis partie. Un porc en moins et une âme en moins. 2 âmes en moins. Mais une princesse toujours vivante. Tu m'as refait princesse, David. Une princesse qui a beaucoup souffert, mais que l'amour a sauvée. Il s'en est passé des choses depuis. Et depuis ton départ, mon tendre compagnon. Sais-tu que le porc qui est à l'origine de mon malheur est ressorti de prison? Ce porc de beau-père qui m'a emmené à mes bourreaux comme on emmène un agneau à l'abattoir. Cet immonde porc qui ouvrait la porte de la salle de bain lorsque je faisais ma toilette et courait déposer les photos sur son ordinateur. Cet immonde porc qui ouvrait la porte de la salle de bain lorsque je faisais ma toilette et astiquait son sexe à travers son pantalon. Cet immonde porc qui rentrait dans ma chambre de jeune fille, soulevait mes draps en me demandant d'écarter les cuisses et s'allonger sur moi. Cet immonde truie de mer qui savait très bien m'emmener son immonde porc le matin où nous partîmes pour Tijuana. Cet immonde truie qui passait devant la porte ouverte de la salle de bain lorsque je faisais ma toilette
faisait comme si de rien n'était, alors que son amant massait son sexe en regardant sa fille. Cette immonde truie, qui passait devant la porte ouverte de la salle de bain, faisait comme si de rien n'était, alors que son amant avait sorti son sexe et se l'astiquait devant sa fille. Et lorsque je serai vieille, je soignerai chaque jour ma toilette, chaque jour que Dieu fera. Je m'installerai dans un bon fauteuil après une longue marche matinale. Je relirai les écrits dont nous aimions tant partager les vers. Et j'écrirai notre histoire pour que les enfants de nos enfants se souviennent. Nos enfants à nous, les enfants de David et d'Héléna. Nos enfants à qui je donnerai tout, à qui je donnerai l'amour, à qui je donnerai la liberté, à qui je donnerai la connaissance. Comme je me sentais bien sans les autres. Depuis quelques instants, je me sentais saisie par un indicible sentiment de légèreté et de bien-être. Tout était calme tout autour, tout était doux. L'air était doux, les voix des comédiens à la radio étaient douces, le murmure des passants et le roulis des voitures étaient doux. Le vin que je glissais à mes lèvres était doux. Le morceau de fromage sur le bord de ma tartine de pain à mes lèvres était doux. Dessous ma jupe fendue, mes cuisses nues, sur lesquelles je vidais champêtre et frivole, d'y essuyer l'extrémité de mes doigts, étaient douces. Il y avait deux parts, une truie, des armes, ils me bâillonnèrent, la bouche, et me mirent nue, une seringue, dont l'aiguille perçait ma peau, ils me droguèrent, ils me violèrent, le chien, chargé, le canon, forçait ma bouche, ils s'acharnèrent sur moi, la fille aussi me faisait des choses dégueulasses. Non, ne pleure pas. Pas de lourds sanglots, sans respiration, qui mêlerait la courbe de ton dos au plat par terre plein de souvenirs. Juste quelques rondes de larmes, tournoyant au bord de l'iris, s'en allant ruisseler sur tes joues, au vent et à l'horizon, avec tristesse et dignité, comme un soleil séché, qui promet une belle journée.